Сулӕфой ӕфсирмондаг быдыртӕ. Уалдзӕг, уалдзӕг уарзтафон дӕ зонӕм, Уымӕн дӕ зӕрдӕйы уадындз хонӕм. Йӕ рады та ӕрбалӕууыд уалдзӕг, ӕмӕ зымӕг йӕ разӕй тӕппуд тӕрхъусау лидзынмӕ, ӕмбӕхсынмӕ фӕцис. Мӕлын кӕй фӕнды, хӕхты рдӕм ма бӕргӕ айсы йӕхи, фӕстӕмӕ фӕкӕс-фӕкӕсгӕнгӕ, ӕртхъирӕнгӕнгӕ, фӕлӕ йӕ уым дӕр баййафы уалдзӕг ӕмӕ йӕ кӕнон бакӕны. Уалдзӕг, Бестауты Геуӕрги, хӕхтӕ, уалдзӕг та рбафсӕрста, мӕнӕ ралӕууыд майы мӕй. Ратахт мыдыбындз, бафсӕсти хуры рухс тынты найынӕй. Уӕ, дӕ рынтӕ дын бахӕрон! Ӕрдз, дӕ хъӕбулыл баузӕл, ӕмӕ дунемӕ райхӕлон. Лӕг нӕ дӕн, фӕлӕ малусӕг. Алы цъититайӕны цинӕн ме рхӕндӕг раивын, мӕнӕ ралӕууыд майы мӕй, хурӕн ме рхӕндӕг раивын. Уалдзӕг. Чи нӕ фенхъӕлмӕ кӕсы даргъ зымӕджы фӕстӕ ӕрцыдмӕ? Уӕд ногӕй базмӕлы, райхъал вӕййы ӕрдз йӕ зымӕгон фынйӕ. Арф кӕмттӕй райхъуысы къададӕтты хӕл-хӕл. Мыдыбындзытӕ базмӕлынц сӕ чыргъӕдты. Ӕрдз скӕны йӕ диссаджы дарӕс. Мӕргътӕ нал фембӕхсынц сӕ цин ӕмӕ ныззарынц сӕ мӕлгъӕвзагӕй. Рагуалдзӕг, Плиты Харитон. Рагуалдзӕг райгӕ ӕрцыди, ногӕй та сулӕфыд зӕхх. Малусӕг фӕзты фӕзынди, кӕрдӕгӕй къуылдым фӕцъӕх. Хур нӕм йӕ тынтӕ нывӕнды, цъитийӕн батӕфст йӕ фарс. Аууоны бадын кӕй фӕнды, рахызт йӕ лӕгӕтӕй арс. Цӕгӕтты арв миттӕ тайынц, райдыдтой дӕттӕ сӕр-сӕр. Бӕлӕстӕй мӕргътӕ ныззарынц, арв та ныннӕрыд кӕмдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, афонтӕй алкӕмӕн дӕр ис йӕхи рӕсугъддзинад ӕмӕ йӕхи пайда. Ӕмӕ уалдзӕг, нӕ зонын, мӕнмӕ ӕз уалдзӕг, афонтӕй уалдзӕгӕй фылдӕр ӕз никӕцы уарзын. Ӕмӕ иу уӕддӕр херын цыдӕр рӕстӕг фӕивта. Мӕ афонтӕ дӕр сӕ рӕстӕгыл нал сты. Ӕвӕццӕгӕн ӕй рӕстӕг ӕрхаста йӕхӕдӕг ӕви. Фӕлӕ джеттӕл уалдзӕгӕй рӕсугъддӕр мӕ хуыздӕр мӕ ничи кӕсы. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕм нӕ хъуаджы нӕ зыдтой, мӕ ӕмбисонд нӕ хъуаджы нӕу. Уалдзӕгы иу бон, дам, нӕ къанау фӕзы дары. Уалдзӕг, Хетӕгкаты Къоста, мит тайы, их сайы, фӕхъулон ис зӕхх, йӕ цӕгат фӕзӕйнад, йӕ хуссар фӕцъӕх. Йӕ фӕдыл нӕ хъӕдыл фӕхӕцыд сыфтӕр, нӕ хуымтӕ кӕндтытӕ, нӕ ласӕн цъыф дӕр. Цыр лӕппу гӕлӕбу ӕрцахста, зӕгъын, нӕ уалдзӕг дӕ уазӕг, ныууадз ӕй цӕрын. Уӕдӕ уалдзӕджы хъарм хуры тынтӕм алцыдӕр базмӕлы. Базмӕлынц уырынгонтӕ, арс йӕ лӕгӕты, згъарӕг йӕ хуынкъкомы. Малусӕг дидинджытӕ сӕ сӕртӕ сдардтой къутӕрты бынӕй. Иу цъӕх кӕрдӕг сзайы иннӕйы фарсмӕ ӕмӕ афтӕмӕй ӕгас дуне цъӕх-цъӕхид адары. Ӕмӕ цӕмӕй бӕстӕ уыцы иухуызон цъӕх ма уа, цӕст дзы ма фӕлмӕца, уый тыххӕй ӕрдзы сфӕлдисӕг цъӕх-цъӕхид хӕхты, быдырты, кӕрдӕджыты хсӕнты байтыдта алыгъуызон рӕсугъд дидинджытӕ ӕмӕ уалдзыгон хуры тынтӕм сӕ мидбылты худынц. Иууыл диссаг та дыргъбӕлӕстӕ фесты. Дидин ракалдтой ӕмӕ урс-урсид афӕлдӕхтой, ӕгӕрыстӕмӕй сын сӕ цъӕх сыфтӕрты дӕр баууон кодтой ӕмӕ ног чындзау ӕфсӕрмыдзӕстыгӕй сӕ къалиутӕ уӕззаугай ӕнкъусынц. Йӕ ахӕм хуызы февдисынц сӕ циндзинад уалдзӕджы рцыдыл. Бестауты Аланӕ, рӕсугъд уалдзӕг. Уалдзӕг, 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 куыд аив дӕ нӕ бӕстыл, рӕсугъд арӕзт, дӕ кадӕг, куыд адджын дӕ мӕ цӕсты. Нӕ хӕхтӕ, зӕгъ, нӕ бӕстӕ, фӕлмӕн хурӕй рӕвдауыс, ысхъарм кодтай нӕ фӕстӕ, зӕрин тынтӕ сыл тауыс. О уалдзӕг, ды нӕ уазӕг, хӕларӕй нӕм ӕрцыдтӕ. О уалдзӕг, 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 цы фӕндӕгтыл фӕцыдтӕ. Уӕдӕ ӕрцыд, ӕрлӕууыд уалдзӕг ӕмӕ базмӕлыд адӕймаг дӕр. Быдырты ӕмызмӕлд кӕнынц. Йӕ гутон адардта саумӕр зӕххы. Цӕмӕй бӕркад уа йӕ царды, цӕмӕй йӕ цард уа ӕдӕхст. Уалдзӕг, Хъодалаты Герсан. Уалдзӕг ралӕууыд нӕ бӕстыл, хъӕпӕн тайы. къада бур. Мӕргътӕ дидиндзаст бӕлӕстыл систой рог цъыбар-цъыбур. Зӕрдӕ худы, зӕрдӕ хъазы, батади йӕ цинӕй дур. Уӕртӕ дзывылдар цъӕх базыр, абад гутондары цур. Алчи кусы, куыст хӕрзиуӕг, кӕрдӕг рӕзынмӕ фӕци. Уалдзӕг сиды, ма кӕ зивӕг ӕмӕ ссарай амонд цин. Хъӕуты мордъи-иу ӕрмо уыди мит. Ма йӕхи райдыдтой сӕхи цӕттӕ кӕнын уалдзӕгмӕ, алчидӕр хъом йӕ сахарадонмӕ хъасӕнтӕ аластаид, хъасӕнтӕ. Ма митыл ӕнцондӕр ласӕн уыдысты. Зоныгъыл уӕддӕр зоныгъ митыл ӕнцондӕрӕй сӕуы. Ӕмӕ-иу алчидӕр райдыдта, хевӕд ӕрмӕг мит уыди, афтӕмӕй райдыдтой сӕ уалдзыгон куыстытӕ. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы хъӕуы адӕм Хъӕутӕ изог уыдысты адӕмӕй. Сорты сӕ фыхти, мӕ алкӕмӕн дӕр фос уыди, алкӕмӕн дӕр уыди йӕхи натуралный къосӕн. Мӕ-иу алчидӕр ласта мӕ куыста. Ӕмӕ-иу райдыдтой хевӕцтӕ-иу мит батади, ӕмӕ-иу адӕм Адӕм куы акастаис хъӕуты, уӕд хъӕутӕ нӕ хъӕуты изог уыдысты, нӕ хъӕутӕ. Мӕ алчидӕр ацыд йӕ сахарадонмӕ, мӕ кока зӕрдӕ-иу роди. Зӕрдӕ роди, алчи ӕрлӕууыд йӕ куысты сӕрыл. Райдыдтой, чи йӕ сӕндон ӕхсӕста, чи йӕ бӕлӕстӕ ӕхсӕста. Ӕмӕ-иу алчидӕр йӕ куыст кодта. Ӕмӕ иу уалдзӕг ирын ӕз хъуыды кӕнынмӕ-иу тыхстыстӕм, уымӕн ӕмӕ-иу уалдзӕгмӕ сӕфтӕстӕ фесты, сӕ зопъостӕ фесты. Ӕмӕ алчидӕр ӕгъӕлм зырдта, искуы тагъд кӕрдӕг куы рзаид кӕрдӕг. Мӕ иу арвыстой, ме хъуыды кӕнын сырх-сырхид дидинӕг, мӕ йӕ сыфтӕ куы сосӕ рӕсугъд сыфтӕ-иу уыди. Ӕмӕ-иу нын сӕ уыдон ӕртонын кодтой, мӕ сӕ диссаджы сур фӕхорӕстой, диссаджы. Науӕд хуымтӕ, уӕд хуымты дӕр кусгӕ кодтой, иу хуым дӕр нӕ куыст нӕ уыди. Ма иу хуымты уыди къончхело, ӕндӕр ӕй хъуыды кӕнын. Ма иу джынахъӕн сосдӕр тӕрхостон, ма иу мӕ мод сыле мидӕг-иу сӕ нывӕрдто, сыле, сахджынтӕ-иу джы нывӕрдто. Мӕ нохы диссаджы адджын уыдысты. Ерын уӕддӕр махмӕ ивӕрт, ну махмӕ дӕр исон быдыры бӕсты, фӕлӕ хӕхбӕсты уый бӕрз кӕрдӕг е, мӕ уолзӕг-иу сӕ ӕрӕмбырд кодтой, афтӕ хиӕдтӕ чи уыдысты, иу фынддӕсхуызон кӕрдӕгӕджи, кӕстӕ хӕрынӕн бӕззынч. Ерын махмӕ уолзӕгы пысыро йӕ райдайынч. Уымӕй ӕвдӕттӕ ивӕрстысты. Уалдзӕг йӕхӕдӕг сегосы рӕсугъддӕр афон у. Мӕнмӕ афонтӕ уымӕй рӕсугъддӕр ничи кӕсы, куы загътон. Ӕз ӕй тынг уарзын, уымӕн ӕмӕ бӕстӕ иуылдӕр сцъӕх вӕййы, бӕстӕ райхъал вӕййы. Зымӕгон фынӕйӕ уыцы миты бынӕй. Ну, мит дӕр хъуыди, уӕдӕ куыд зӕхх хъуамӕ зымӕг бафсӕстаид донӕй дӕр ӕмӕ хъуамӕ баулӕфыдаид. Мӕ иуӕд хъӕзныгдӕр уыди. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын мӕ хъӕуты алчидӕр сырд йӕхи фӕллойӕ, йӕхи фӕллой та уыд, йӕхи фаг ын алкӕмӕн дӕр уыди. Иу зӕххы гӕппӕлы гуыстӕй ничи уагъта. Ерын хъӕутӕм куы акӕсай мӕ куы ацӕуай, ерын уымӕн стыр хъӕутӕ, Веддӕмӕ хъӕутӕ сызӕрӕг сты мӕ лӕгы зӕрдӕ рисы ко кӕсы мӕ ысхӕмпӕл сты иуылдӕр, ыскъутӕр сты нӕ хъӕутӕ. Мӕн хуысойбӕрсон уын раттӕд, ӕмӕ хир мӕнӕ уолзӕг уымӕ исчердӕм одӕм хъӕутӕм куы оздӕхиккой, ӕмӕ гыццыл нӕ хъӕутӕ та куы зындизиккой. Уӕдӕ уалдзӕджы рцыд алкӕмӕн дӕр циндзинад ӕрхӕссы. Хъарм бӕстӕй ӕртӕхынц ӕппӕт мӕргътӕ дӕр. Алы маргъ дӕр фӕкӕны йӕхи зарӕг. Ӕппӕт уыцы зарджытӕ фӕиу кӕнынц уӕлдӕфы. ӕмӕ сӕ ӕрдзы ппӕт уӕвӕгойты хъӕлӕбаимӕ рауайы царды ӕнусон зарӕг. Уалдзӕг, уалдзӕг ӕрдзы мад фӕзынтӕ, Сулӕфой ӕфсирмондаг быдыртӕ. Уалдзӕг, уалдзӕг уарзтафон дӕ зонӕм, Уымӕн дӕ зӕрдӕйы уадындз хонӕм. Бахудтӕ нӕм уарзоны цӕстытӕй, Хуры тынты найӕ зӕхх йӕхи. Малусӕджы райхъал кӕн йӕ фынӕй, Уарзӕттӕ дзы сбуц кӕной сӕхи. Цал зӕрдӕйыл уарзты хур ӕскӕса, Уал хатты фӕрныгдӕр кӕндзӕн цард. Зӕрдӕ цинтӕ зӕрдӕмӕ куы хӕсса, Хъуысдзӕн уӕд ирон фӕндыры цагъд. Уалдзӕг, уалдзӕг, уарзтафон фӕзыныс, Ӕмӕ дуне сног вӕййы дӕ зӕрдӕмӕ. Ног уарзт, ног цин, ног цардӕн скувыс, Зӕххыл хъазты стынг вӕййы дӕ цагъдмӕ. Цал зӕрдӕйыл уарзты хур ӕскӕса, Уал хатты фӕрныгдӕр кӕндзӕн цард. Зӕрдӕ цинтӕ зӕрдӕмӕ куы хӕсса, Хъуысдзӕн уӕд ирон фӕндыры цагъд. Зарӕгӕй та уалдзӕджы рӕвдауӕм, Фӕззӕгӕн бӕркадхӕссӕг фӕуӕд, Буцдӕр ӕмӕ хъармдӕр дзырдтӕ ссарӕм, Стыр Хуыцауӕй арфӕйаг фӕуӕм. Цал зӕрдӕйыл уарзты хур ӕскӕса, Уал хатты фӕрныгдӕр кӕндзӕн цард. Зӕрдӕ цинтӕ зӕрдӕмӕ куы хӕсса, Хъуысдзӕн уӕд ирон фӕндыры цагъд. Зӕрдӕ цинтӕ зӕрдӕмӕ куы хӕсса.